Belaina hambai sini maya ganang kaganang lukurok no te maya ganang kaganang tipla sarap no ani kolomung yafari ang tini belaina kak hamzak tini video hayakaba live ma faika tamoni hingke sengkubang masal muri khai tongi tongka hayakaba live haika amsak din sini bagai sini ohano te sini bagai wansuk nai sini maya ganang bubagra dini sak hamia Singapore klaisa mukha belaino khakamka khairokka tamoni bagai hingke sini bagai wansuk nai bo sini se sini maya ganang bubagra bo tini sini bagai asek ke wana sinda kai sini bagai fight klai askal পর্যন্ত sini bubagra tini bemaro klai jak hayake ba sak hamia aborno saman chuk thek lai uta khukte buksong sing bono kunuri maya hayake ba sing bono mungsari na sugya fano sing amas pano maklai nai ta khukte buksong sing bini bagai sing prayer khaina nangnai sing surina nangnai sini jani ja dormo hayakab sini jani je tongmani awbanya sang wan chogai singbini bagai surila nangai maya ganang khaganang tiprasaro tomoni bagai hingke buni dofani borok sini sunu naigla hayakab sini bubagarang bagai khaigla sini raja sini sonman sini ha sini tongmani jaga nokthai omo jotto te sini o hayungo sini sirisitio sini mung hayake ba kanmung sumu dofani bagai buni dofa bo sogunyani hayake ba sijanani sini bubagrani bagai sini sekaisa oboni bagai sini bubagrano faidi hamnani bagai sing jotto fal baksake sing surulayana tamuni hingke sing nugui maya mokolni mutri klayu khambu omo haike nugui sini bubagrano tamni bagai hingke tini se পর্যন্ত sini bubagra sini tiprasan bega wan chogino tini omo sego glaisa tini sini tiprasan bega wan chogi samong khaino tini sini tiprasarokno omo seg agurika sini bubagra sengte sini bubagra sini bagai te busek khainai sini bubagra no kaham tuwoi kaham kerengke toni lanyan bagai saijol lane wan chulainai aboni bagai sini bubagra kunuri manya fono faji tiprasa khaganang maya ganang takhok de buksong sungbin bagai surilai jotta palbak sake janiza dormo bai aboni bagai ang tiprasa khaganang lukurona amonani koimu sini bubagra om hakane koitomu bin bagai surilai dihine geseng bin bagai surilai nai omsang nangtong maya ganang tiprasa bijdaba tiprasa na ani amono koimu belaino hambai kulungka